Labalikholwayo izwi lakho Bingelele bandla laNkulunkulu ekuseni egameni likaJesu. Amen. Bingelele inceku yaNkulunkulu nencekukazi ekhona phakathi kwethu egameni likaJesu. Bingelele bonke bafundisi, bomamfundisi, bomake, bobabe, bogogo, bomkhulu, lusha lweSunday School egameni likaJesu. Amen. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngikholiwe inkosi uJesu. Ngizimisele ukuthi ngenze kahle ngisaphila kulo mhlaba. Amen. Ngibabe ngekhaya nabantwana inkosi ukusibusisa. Bengishadile ngisashadile. Amen. Emini yanamuhla kunaloku ngithinzile ngathi ukuthi indoda zakho ukuhlanganisa njani uNkulunkulu ukhuluma ngisengakedi kutokhuluma nalangiphathise kona kodwa uNkulunkulu uyakukhuluma. Haleluya. Ngiyadibuta ngithi uNkulunkulu sendawukhuluma ngoba uthi timfihlakalo takho tembulo tethu naku sowumbulile. Haleluya. Ngiyabonga bazalwane. Ngiyanibingelela bobaba. Ngiyadithoba phambi kwenu. Ngoba ngini lenabalapha ensimini yase-Edeni. Kwathiwa niyibuke niyilime nibuke konke lokulapha ensimini. Haleluya, siyambonga uNkulunkulu ngani. Haleluya, ningatiboni nibancane so ngala sibaningi ngoba ndobuka lensimi ngala singaba baningi asikedi utobuka insimi kodwa ngala sitobuka insimi. Haleluya, ngiyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Nanamuhla uNkulunkulu ungithume umlayeto wangikhomba ukuthi ngidowuhlisa kini, kodwa lo mlayeto ucalekile. Haleluya. Asibambene emaBhayibheli ethu. Mawungenalo utawubuka kulo mngani wakho losondzele eceleni kwakhe. Ngoba uma ungakabuki watibukela utakutshela lokungasiko. Haleluya. Njengoba nami kungenteka ngikutshele lokungasiko, kodwa uma utatibukela kukahle kakhulu. Haleluya. Sitawufundza incwadi yethu kuMateyu sahluko 6. Bese nibamba na Exodus sahluko 32. Ya, 32. Senibamba na Deuteronomy 10, sahluko 10. Phenye nje kahle bese uyatibamba kutokuthi lo tasifundzela afundze into nawe loyibukako. Matthew chapter 6 verse Sitawufundza livesi libe linye, ntombi yami, livesi lika 13, bese ngale ku Exodus 32 ufunze 15, 16, 19, sengala ku 10 utawufundza 1 ku Exodus 10, 1 na 5, mangingaphosisi. Mateyu 6 verse 13. Sithethelele ungasingenisi ekulingweni, kodwa usisindzise kulokubi, ngobe umbuso wakho nemandla nebukhosi kuze kube phakadze. Amen. Exodus 32. Livesi ka-15 na 16 na 19. Verse 15. Mosi wancandzeka wehla entsabeni etfwele tibhelekeca tematshe letimbili letatibhalwe imiyalo ndzawo totimbili, ngemuva nangembili. Letibhelekeca tematshe tatibatwe nguNkulunkulu, tabhalwa nguye ngekutiqopha ngesandla sakhe. 19. Watsi kube Mosi asondzele enkambu, abone lelitfole nebantfu bagidza, watfukutsela wabilelana. Letibhelekeca labetetfwele watilahla phasi, tephukela khona lapho phasi kwentsaba. Deuteronomy 10 verse 1. Ngaleso sikhatsi Simakadze wakhuluma kimi watsi, Bata tibhelekeca letimbili tematshe letatifanana naleta takucala. Bese wenyuka nato uta lapha kimi etulu entsabeni. Yakha nelibhokisi ngemapulango. 5. Verse 5. Ngabe sengiyancandzeka ngehla ngabeka letibhelekeca tematshe ebhokisini lesivumelwane lengase ngilentile njengoba Simakadze abengiyalile. Namanje tisekhona lapho. Ngicela lonesizulu angifundzele ngesizulu. Ngaleso sikhathi uJehova wathi kimi, zibazele izibhebhe ezimbili zamatshe. Sorry Ncele. Uwafunze onke babe onke lema letahluko. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usikhulule kokubi. Ngokuba umbuso wakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. UMose waphenduka wehla entabeni enezibhebhe zombili zobufakazi esandleni sakhe. Izibhebhe ezilotshwe nxa zombili zalotshwa ngalapha nangalapha. Izibhebhe zazingumsebenzi kaNkulunkulu, nokuloba kwakungukuloba kukaNkulunkulu kuqoshiwe ezibhebheni. Kwathi esasondela ekamu wabona ithole nokusina, ulaka lukaMose lwase luvutha, wazilahla izibhebhe esandleni sakhe, wazaphula phansi kwentaba. Ngaleso sikhathi uJehova wathi kimi, zibazele izibhebhe ezimbili zamatshe njengezokuqala, ukhuphukele kimi entabeni usenzele umphongolo womuthi. Ngase ngiphenduka ngehla entabeni ngazifaka izibhebhe emphongolweni engiwenzile, zikhona lapho njengalokho uJehova ebengiyala ebengiyala. Cela usibongele baba. Siyabonga Baba wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu. Nasemini Nkosi, sesikhathi sakho lesi. Umile Nkosi umntwanakho lomgqobile nanamhla. Kuphinde Nkosi akukhulumele. Phinde ke moya ongcwele umgqobe. Gqobe Nkosi lolulimi lwakhe nemalahle emlilo. Iphume Baba inkemba yezwi lakho itowelapha Nkulunkulu wethu onomandla. Tidzingo netinhlupheko tethu nokwehluleka kwethu. Kwelihle igama likaKristu Jesu Nkosi. Amen. Amen. Emini yanamuhla ufuna ukukhulumela ngaphansi kwesihloko lesithi tilingo. Haleluya. Tilingo. Lelithi live lenkosi ungangenisi ekulingweni kodwa usikhulule kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Haleluya. Amen. Unakukhuluma ngesilingo lelithi live lenkosi Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usikhulule kulokubi. Uma ufunza ngale lithi live lenkosi kulesihloko sonke uMose wabitwa nguNkulunkulu ngokuthi akhuphukele entsabeni. Wakhuphuka waya entsabeni. Makafika entsabeni wahlala naNkulunkulu sikhathi lesidze. Sahleli naNkulunkulu, uNkulunkulu wamphathisa lokuthide. Ngiyabonga. Wamphathisa lokuthide. Sithola ukuthi wamnika tibhebhe lebetilotshiwe emavi aNkulunkulu. Kokuthi akehle nato aye kubantu labashiyile. Mosi ukhuphuka intsaba, ukhuphukela kuNkulunkulu, akaphathi lutho esandleni sakhe, kodwa makafika kuNkulunkulu endzabeni, uNkulunkulu umphathisa something. Lithi live lenkosi tibhebhele tibili lebetibhalwe emavi aNkulunkulu lokumele ehle nawo ayowuniketa abantu lemavi aNkulunkulu. Ungakhohlwa ngithe tilingo. Uma Mosi ehle entsabeni, inhlitiyo yakhe yayikubantu labashiye bahambisana kanye naye. Kodwa uma ehla Mosi entsabeni sabange kulabantu, kwavakala umsindo. Uma sondzela Mosi ngaseKamu, wabona lithole. Uphetheni Mosi? Uphethe tibhebhe taNkulunkulu letibhalwe umbiko waNkulunkulu kokuthi ayowufundzela abantu kokuthi uNkulunkulu uthini. Mosi into leyambulala ukuthi Mosi ushiye bantu labathembayo, bantu lebebahamba naye. Kodwa uma ehla Mosi entsabeni, bantu sebamjikele Mosi, sebanaNkulunkulu wabo, abasenaNkulunkulu loloshiwe Mosi kubo, sebatakhele uNkulunkulu welithongo. Lithi live lenkosi Mosi wabe sewungena kuphi esilingweni, walahla tibhebhe labakatiphetha nikwe uNkulunkulu, watiphonsa phansi taphahlaka. Mosi tibhebhe setiwile tiphonse phansi tiphahlakile, wabe Mosi sewuyatilwela ulwa nebantu, tibhebhe tisekho kuye. Tibhebhe. Letibhebhe. Manginibuka nonke nikhuphukile, nikhuphukele entsabeni yaNkulunkulu. Kodwa inkinga ngokuthi letibhebhe mase titholile senehla la entsabeni, kunelithole lelindalithola endleleni, bese nilahla letibhebhe leti lenititholile entsabeni yaNkulunkulu. Lahlekelwa tibhebhe lebetilotshwe ngesandla saNkulunkulu. Lithi ngale uma Mose satilahlile tibhebhe setiphukile, uNkulunkulu wabuyela kuMose wathi, ye Mose, ngifuna ukhuphuke ubuyela, kodwa manje khuphuka kwakho ubuyela akusena tibhebhe mina lengitawutenda mina, kodwa sengifuna wena Uma ukhuphukutela wakhe tibhebhe letimbili tibe njengaletakuqala. Kodwa umehluko wakhe utawukhuphuka tingakabhalwanga. Kodwa utawufika kimi bese ngiyatibhala. Bese ubuye wehla nato. Ngitowuthi namuhla uma tibhebhe takho setikuphukele mawungahlali buyela kuJehova ayokunika letinye tibhebhe letibhalwe ngesandla sakhe. Bakhona abantu lebahleli Tibhebhe tabo setiphukile, abafuni kubuyela kuNkulunkulu. Bakhona abantu lebahle, tibhebhe tabo setinelufa, abafuni kubuyela kuNkulunkulu. Kungako ngithi uNkulunkulu uyakhuluma gogo. Uyakhuluma gogo. Ngito letibhebhe. Lokho ukhuluma ngato. Bahleli sekunolufa. Ababuyele emuva kuNkulunkulu. Atitholakali kubantu kodwa titholakala kuNkulunkulu. Bantu sebahleli netibhebhe letilotshwe ngesandla semuntu. Bantu sebahleli ngetibhebhe letinjani letilotshwe ngesandla semuntu. Lithi ngale uma Mose sakhuphukile wathola tibhebhe takhe Kwesibili, setilotshwe ngesandla saNkulunkulu, wabe sowehla nato, wehla nato, ngoba sowutsheliwe kokuthi leti ufike utifake ebhokisini bese uyavala. Ngoba uma sowutitholile tidzinga bese tiyavalelwa. Ngabe takho utivalele kukuliphi ibhokisi? Ngoba letakucala tatilotshwe etsheni, leti tesibili ngilezi etilotshwe enhlitiyweni yakho make Chauke tivalelekile atibonwa ngumuntu tifunzwa nguwe atifunzwa ngumuntu. Hey, tibhebhe tesibili timnandzi ngoba tilotshwe phakathi kumuntu, tifunzwa nguye uqobo, atifunzwa ngulomunye umuntu. Uma setiphukile tibonwa nguye uqobo, atibonwa ngulomunye umuntu. Cebo laNkulunkulu maye lihle, lihle licebo laNkulunkulu, ngoba letakucala make Mthiyane tiyaphuka mawutiwisa, kodwa leti tesibili atiphuki, kodwa tidzinga abantu lebatawuthi uma beva kokuthi ungathi setiphukile buyele kuNkulunkulu, babuyele kuNkulunkulu, ngoba thina ngokwethu ngeke siphumelele ngaphandle kwaNkulunkulu. Khuluma ngetibhebhe. Hey, ngoba uma wehla nato, uyabona ibhebhe umuntu iphethe, uma wehla nato ubuya udithwele kahle, tenta indlela ibe nemanyeva. Angathi noma niyangiva na. Ngithi uma uthwele tona tenta indlela ibe nani? Nemanyeva. Ngoba tifunani? Tifuna ukuthi uma ungakakuphathi kahle tente njani? Tiphuke. Nemanyeva. Bese kuyavaleka. Kunjani thina? Nithi le nto ingumlilo ivalelwe kuphi? Ngoba uma Musa ithole entsabeni lifu lalivalile laliyini lalingumlilo. Yabo wabe soyayithatha Mose le uyivalela ngaphakathi. Kungako uma hamba iyavutha ngoba iyini ingumlilo. Athi Jeremiya ngathi uma sengilidlile lavuka ngaphakathi laba yini ngumlilo. Sikhuluma ngevangeli lifike likutshintshe. Lifike likuguqule. Ivangeli la Kristu. Ivangeli la Kristu. Nokuthi letibhebhe leti tesibili utivalele kuphi? Utivalele kuphi? Ngikhuluma ngetibhebhe tesibili utivalele kuphi? Ngoba labanye tibhebhe tabo bativalele kubantu. Ivalelwe kuphi? Kubantu. Lesibili ifakwe ebhokisini. Le bhokisi ngileli lelihambako niyalibona? Ngilo leli. Liyahamba. Kodwa kufunakala ukuthi kuvalelweni kule bhokisi. Ngoba uma tivalelwe kuleli bhokisi, leli bhokisi kufuna lingahambi njengayitolo. Ngoba linetibhebhe letisha. Ngiyacakeka mina-ke ngoba mlane uvalele ibhebhe letisha. Mana kunyathela kwakhe kusafana nayitolo. Tivalelwe kuphi-ke letibhebhe? Ngoba tibhebhe mativalelwe kuleli bhokisi leli, litshintsha nokuhamba leli bhokisi. Abake bangithiya ukuthi ngasebenzisa liphi igama ukuze lento yami icace. Ngifuna lokuthi Uma ivalelwe kuleli bhokisi litshintsha nokuhamba ngoba uyabona ivangeli nalo liyimfihlakalo. Uyabona uma bathi ivalelwe kuleli bhokisi bese litshintshisa nokuhamba, bantu bese basuke bathatha le nyama ukuthi itshintshe kuhamba. Angeke itshintshe kuhamba inyama. Angiyazwisisa yini bazalwane? Inyama ngeke itshintshe kuhamba. And angeke iyekele kuvela buhlungu. Kodwa mina ngikhuluma ngokuthi uma lelibhokisi selivalele leli bhebhe bese litshintsha kuhamba bese litshintsha yini impilo impilo lebese iyatshintsha babe mabaso le mpilo bese iyatshintsha mara le nyama solo ngiyo ngoba njengoba letinwele setimqala kuba mhlophe ngeke titshintshe letinwele kodwa le mpilo letayiphila itawutshintsha letinwele timhlophe. Ngitawutshintsha sengigugile ngibe musha. Uthi uyayibona oh awatshintsha samusha njani ngoba ugugile lo muntu. No, kutshintsha lempilo ibe yintsha. Ukhuluma kwami kube kusha. Kodwa itolo lebengikukhuluma bokukudzala. Kodwa namuhla ngikhuluma yini into lensha. Ngoba sekuvalelwe yini tibhebhe letisha. Ingakavalelwa tibhebhe letisha. Ngeke siyenza. Ngeke siyenza. Ngoba uma setiphukile letidzala, uyabona endleleni vele leti tihamba tiphuke kubhebhe bazalwane. Uyabona into leyaphuliswa Mose babe Mediso. Ithemba lakhe lalikubantu. Wabashiya bamlandzela uNkulunkulu. Batenta timiso taNkulunkulu. Kodwa makabuya saphethe ibhebhe letiqhamuka kuNkulunkulu nembiko waNkulunkulu. Wathi ngingagithula njani kule bantu lesebangcolile so? Tambuyisa Musa. Kungako ngithi ngifuna ukukhuluma ngetilingo. Kunetilingo letentiwa babemetiso tiwise ekukholweni. Akuketi mina. Linda akukadli mina sona. But kuwa kwakho ekukholweni udle sona ufe. Kufe mina. Khuluma ngetibhebha. Bahlabeleli bethu. Ngoba le voice iyaphuma imnandzi. Mara tiphukile. Iyaphuma le voice imnandzi. Kodwa kunelufa. Angeke utibone sibahle ukuthi setinelufa tababe emlangeni tibhebhe. Utawusola kuvutsa ashumayela mara tinani tinelufa. Inkinga yababe Mlangeni akafuni kubuyela ayothola bhebheletisha. Ufuna kushumayela nato leti. Lathi ungashumayela kube nemsindo. Ngoba leti bhebhe setinani tinelufa. Mawuthi uyahamba uyafulathela kuba nemsindo. Ngoba tibhebhe setinjani tinelufa. Uyayibona into lenelufa uma imvula ina le manti ayangena kanti ekuqaleni bakangangeni. Sikhuluma nje luyeta hlobo uma lendlu ivuta emanti atawungena kodwa uma siyibuka yinhle yona kodwa uma kufika timvula emanti ayangena yini indzaba ulikhuni ukukhuphuka indzaba uyofuna tibhebhe letitsha besingeke yini sithi lebe sinakho itolo ngitibonile ukuthi tihambe tavuka sengiyotilungisa kumnikati wetibhebhe atilungiswa noma kuphi tilungiswa kumnikati wetibhebhe Elivangeli lokuliphethe akusesilo phela lelo losophila lo. Okodwa wakusasilo selambela vutha lihambe lachekeka lihambe laba netici Akusasilo lela layitolo. Khuluma ngetibhebhe. Khuluma ngetibhebhe. Nesakho sibhebhe sisi. Lelesukwenti itolo utongena ngaphasi kwale phahla. Awukaphushwa ngumuntu. Kodwa kunento lokuthi ikhuphukele wena wayoyilanza kuNkulunkulu. Wayivuma uNkulunkulu. Yabe seyikudonsela kulolu phahla. Uhleli kulolu phahla. Kuqhamuke tilingo. Wabe sewuyatiphula letibhebhe takho. Kodwa uhleli. Tiphukile. Uhleli tiphukile. Nami ngiyashumayela. Ngihleli sasikhathi tiphukile. Kodwa munye umuntu longasita wena nawe. Sibuyele kuwe. Nkosi benginalo unginikile mara sekuphukile ngokuhamba kwendlela ngoba indlela yenze indlela yenze funakala abantu lebatawubamba kahle ibhebhe. Ungasingenisi ekulingweni. Usikhulule kulokubi. Ngokuba umbuso ungowakho nemandla angewakho. Lokubi singakukhulula angeke sakukhulula ukhona lokhulula kulokubi khona lokhulula kulokubi uNkulunkulu uJehova ligama lakhe uyabakhulula lesebafelwe tibhebhe tabo endleleni. Hey tiyafa bazalwane. Tiyafa. Tiyafa. uNkulunkulu uchaza ukuthi leti bhebhelo watephula. Ungabe sewuthatha letinye letingafani na. Uthi utende tifane na. Ngoba ngitawuphindze ngilobe lokufana nale ngakuloba kuleyokuqala. Nato tifunakala tibonakale njengatakuqala. Ngiyakholwa ukuthi naloyo naloyo livangeli lelamenda waphenduka lelafika kuye. Akusasilo leli lelamenda waphenduka namuhla. Kungako sowulinyatwa nangumoya. Ngoba kusasilo lela. Kungako sowulinyatwa nangumoya ngoba kusasilo lela. Inkinga ukuthi awubuyelanga wayothatha letifana nato lela. Ngoba kufuna tifanane bazalwane. Akunasisita bazalwane kuhamba tingafani. Angeke kusisite. Konke makhabani. Lento bathi ifuna ifane nale yakuqala. Akunasisida lesi lesitimukela endleleni. Ngoba lenta setiphukile. Kufuna tifanane. Bebe kufuna tifanane bazalwane. Lethe lokho nje namuhla. Bebe lifana namuhla. Ilingo kakhulu engikhala ngalo ungasingenisi ekulingweni. Yathi lento bengiyithatha kuqala uma bathi ungasingenisi ekulingweni, ngithi uNkulunkulu lophushela abantu ekulingweni. Ngithe mangiyifundza lento ngijula akusiNkulunkulu lophushela abantu ekulingweni ngoba uNkulunkulu akanabo bubi kodwa uNkulunkulu uvulela. Bubi bude kumuntu uma sasukile kuye. Akanabo bubi uNkulunkulu. Ungasingenisi ekulingweni. Ngalemanye amagama sivikele kulingwa ungasitholi. Ngoba uma ungasiyekela sitawungena. Sivikele ungasitholi. Usivikela kanjani singakutholi uma tibhebhe tingakawi taphuka. Uthi uthi uNkulunkulu unaMose entsabeni labantu bakho sebangihlamukile sebende lokusinengiso kimi ngifuna kubabulala uyehla Mose uNkulunkulu somtshelile silingo bantu lesebangene kuso Mose makafika asibuka waphula tinto taNkulunkulu Yini leyenta Mose aphule tibhebhe? Ukuthi Mose umati kahle uNkulunkulu ngebungcwele baNkulunkulu. Ukuthi Mose uhambile naNkulunkulu wambona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu lonjani. Uyayati imisebenzi yaNkulunkulu. Kwatiswa sento sebantu Mose. Qaphela make Nkosi. Bhebhe lotiphethe. Indlela iseyinze. Titawuphuka tingaphulwa muntu. Tiphulwa nguloku ubonako. Live lihle limnandzi kunalokuhle. Live linothile ngalokuhle. Kodwa letibhebhe lengitiphethe atilifuni. Shumayela ngalelinye ilanga insizwa yami lengimazwi ithi kunemuntu lote emva kwami. Ithi Johane wayebitelwe ukubhabhatisa. Kodwa Johane kwakukhona labangakwenda. Kodwa ngenxa yemuntu lamvulela lendlela. Wathi angeke ngikhone kona ngisahamba la kule ndlela. Ngoba kunemuntu lotemva kwami. Siyafisa kwenta lesitsandzako. Kodwa inkinga yethu ngokuthi kukhona losiniketa ibhebhe lesitiphethe. Hey ungenta lokutsandzako uma tibhebhe ungakatiphathi. Kodwa uma uphethe tibhebhe inkinga ukuthi titakuphukela. Nami ngiyafuna kwenta lengikufunayo. But inkinga yami nati leti bhebhe letingasito tami. Lethe lokho nje mina yanamuhla tibhebhe. Tibhebhe lengikulethile. Timbili. Ngithi anginenzaba mina noma setiphukile. Noma ngabe batitshontshile. Mara umgwaqo wokukhuphuka uvulekile ukuthi ulandzele etinye. Nkosi yomusibusise. Khuluma ngetibhebhe. Nile Timbili. Kunetokuqala, kunetesibili. Ufuna tiphi? Leti letiphukile noma leti letisha? Nkosi yomsibusise. Babe mthi. Asume simele ngetinyawo bazalwane egameni laJesu. Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabuyelwa bazalwane. KuNkulunkulu ila silanza khona tintfo tetfu. Ngiyabuyelwa kuNkulunkulu. Noma ngaluthuli seluvukela olukhulu kangakanani. Kodwa indlela le yekuthini seyavulwa. Jesus. Khumbula kahle eBhayibheli lithi kwaye kwabekwa emakherubi nenkemba lephenduphendukako. Kuthi umuntu angasabuyela ensimini kuyawuthinta umuthi wokuphila. Kwasuka umuthi ensimini wehlela abantu wathi mina ngingumvini ongona wona. Wathi nina ningamagatsha. I-decision yokunqunywa sesenhlitweni yakho. Kwakhuluma umprofethi angakafiki wathi wozani nina nonke enikhathelene enisindwayo atonphumuta. Wethembekile uNkulunkulu nasibuyele kuye bazalwane engasibalela emacala ethu sesifuna kuthandaza. Siphethe umbiko ukuthi kuyabuyelwa bazalwane. Oh yes, Lord Jesus. Kunemagama lathethe inhlito yami. Ngiyabonga icebo kaNkulunkulu ukuthi uMoya Ongcwele uyisinte iqaqise kahle indzaba yokuthi ungasingenise kulingweni. Ngoba silingo sona sikhona. Kodwa uthi Davide nakathandaza uma emandla ami Nkosi amaqande ungavumi ngingene kulingweni. Uma kungenteka Nkosi ngingene ekulingweni ungiside ungivikele ngingakwendi lokubi. Sinceku yaNkulunkulu kungenteka konakala kwakho woniwe nguloseqele kwakho. Kunele kulingwa wena nemoya wakho wase uyalinyana. Bazalwane. Tibhebheta. taNkulunkulu atikhwalifayi kubantu labahlukile. IBhayibheli lithi taphulwa nguye Moses. Lithi tawe etandleni takhe lezulu bese seliyasho ngomgqa wokugcina ukuthi wadephula yena. Wayidephuka kusakhwalify. Umehlubuka Moses kuNkulunkulu wahlutshulwa ibandla. Waqhamuka nato injabulo yakhe. Hey, takunemagama lamangalisayo. YaNkulunkulu akifethile futhi ukuthi ngiNkulunkulu lemona ungabi nabanye boNkulunkulu ngaphandle kwami. Wathi aqhamuka Moses wabathola sebanaNkulunkulu. Lithi kwanele babona Moses waqansuka. Wathiyekela tawa. Kodwa iBhayibheli lithi lokuyekela nje tiwe taphulwa nguye. Kazange uNkulunkulu amkhiphe discharge la. Waba responsible for ukuphuka kwakhe. Cha ubuyelani kuNkulunkulu. Why diphuke ati qualify abantu labakhonta lomunye uNkulunkulu. Ngathi zange diphuke kubo bathola basamlinzele. Bamumele ukuthi nakabuya kuNkulunkulu but because bekade sebadumisa lomnye uNkulunkulu. Ah, my Father, my God. Qualification. Yabo sisi kuyoqoqa lelibandla lelihlubukile ukuthi nayahlubuke. Wayebeka khona kuya kubo. Asaphethe iphepha lemthetho waNkulunkulu. Into lebekumele ibe ngakhwalifaye uqashuka. Kwakumele tisuke kuye. Asondele kubo sekanenatho. Asondele kuye sekane sekanenkani yakhe. Asondele kuye sekanephumisela kwenhliziyo yakhe. uNkulunkulu umtshelile ukuthi bantu bakho nakasuka letu utanato nje kuthiwa abantu but angakabona kuzange kwenteke wanena kubona dabhadla ngalizulu lathi wanephula. We thank God ukuthi sekwentekile ukuthi tekamakati bandla buyele emuva. Ngithi bazwele sithi kuNkulunkulu sesithandaza. Akube senhlitweni yakho ukuthi ngiyavuma ukubuyela kuNkulunkulu. Ngiyavumela ukubuyela kuThixo namandla. Yebo, Jesus Christ of Nazareth. Cela sithandazeni bazalwane, siyavuma ukubuyela. La ukhona uphakamise isandla uthi ngiyavuma kubuyela ngiyathandaza mina la. Dintho lebengidiva itola ngisadiva namuhla. Vuma kubuyela kuyo. Buyela. Ayikho into asibhile muntu. Macabanga ukuthi uvisile uphelile. But izulu likarepair. Esidaba uvuma kubuyela kuThixo. Ngoba nguye. Watsi lo muntu lowenta lobubi nguwe Davide inkosi. Wathi Davide nakunjalo kungimi kumele kuphenduka. Ngoba lithuba seliyavulekile ukuthi kuyabuyelwa kuwe. Wasembhala yena. Wathi uyabusisa umuntu ongahambi ngey'luleko zababi. Nento ongahlala enhlanganweni yesigaba. I-qualification yokuhlanganyela kubantu abangamjabulisi uNkulunkulu ukuthi ulahleke uNkulunkulu. Ngeke walunga kuhlanganyela nabo saphethe tiphephe tomdala wethu. Tona tiyakunqabela ukuthi wehlele kuwe. Hey, kuyabuyelwa kuJesu. Kuyabuyelwa kuNkulunkulu ithuba lisesekhona. Hey, ithuba likaphela lisesekhona. Kuyabuyelwa komthana wethu. Hallelujah. Siphakamise isandla sethu basabuka. Semukela kugofa ngonamandla. Where you are, take a decision. Yebo ukuthi akusiyabuyela emuva. Etintweni letinento engehlukana nokukhuluma kwaNkulunkulu empilweni yami. Sengifike la kungoba izulu lakhuluma empilweni yami. So today I surrender all. Today ngiyabuyela kuNkulunkulu. Baba wethu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Akekho Akekho. Akekho. Akekho uNkulunkulu. Onjengawe. Themba bewuzayo kuwe. Wena usoze wamlahlela ngaphandle. Baba, nanti Nkosi bandla lakho. Moya oyingcwele. Zwise Nkosi. Lolo mgomo lwaqala. Baba wethu onamandla lokwenta Nkosi balahlekelwa yikho konke ngenxa yakho. Baba wethu onamandla sukela singenile la kukhulume wena wathi singasuki kuwe ngoba kuwe kunemandla okuphila kunemava okuphila emini ngiyalethwala Nkosi ngohlaka lomthandazo ngikhuphukela nalo kuwe ngilitshitshele etandleni takho lakuhlete emagama okuhlakanipha nempumelelo yonke moya oyingcwele uma sita kuwe Nkosi awusivimbi awusiphika awusibalele amacala ethu kodwa lithi lifu lakho uyasemukela ngetandla letimhlophe usihlante Nkosi emsebenzini lefile kuthi manje sikhonde wena Nkulunkulu ophilako simakoti lomuhle longanasigcinabala nento enjalo siyabonga Nkosi Jesu emini yanamhla kuthi uNkulunkulu uyasivulela emagede okubuyela kuwe ngiyathandaza Nkosi busise inceku yakho okhulume ngayo nakulesikhathi wena wedwa moya oyingcwele onamandla kunempipho Nkosi lodihlanyelile kuye Baba wethu mani ke ngakuye Nkosi umsingathe uthumbe baba ingqondo yakhe emandla akhe Nkosi aphelele kuwe ukuze impilo yakhe ibe lula kusaphotha ibandla lakho ngayo yonke indlela lowutabe wetembule ngayo kuye ngoba sisemdzinga silibandla ukuthi bathe siphumelele mana ke Nkosi singakahlukani uma sesehlukene ngokwenyama kodwa simunye kumoya sive magagasi emandla letawugeleta vele kuwe njengankulunkulu aphumule empilweni yethu ngenxa yokuthi sivumile kubuyela kuwe njengankulunkulu wenyama yonke siyabonga nkosi kusukela komncane kuze kufika komdala wethu busisa nkosi lona loyo izandla zabo ziphakamele kuwe as a sign of surrender nkosi nkosi yes sehlulekile kodwa nanamhlanje phinde nkosi usenzele umusa ngoKristu Jesu Nkosi lemusa ngofarakota I pray in the mighty name of Jesus Christ.